No, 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 Lihat no. tuh, Neng. Neng. Coba dulu banget na, Neng. Ampun, Bos. Saya ditasa. Nitita si Goceng. Bang Goceng. Heeh, jeung si Tangkurak. Dah doangan. Ampun, Bos. Direk balik. Aduh, kabur ya. Ah, Bos, ieu urang kabur ya. Urang kabur, Bos. Kabur, Bos. Ampun, ampun. Ampun, udah nyari jasa. Ma. Aduh, kan nyari jasa. Tuh. Dudi dam dudi dam asik, untung banyak. Lala, ye. Aing menang keuntungan banyak. Woi, Tangkurak, semoga keuntungannya nih baik. Iya dong. Tumben saya ganteng. Gua zaman deh. Aisyah ngomong sama trot baik. Bener mah baju sia bawa jambang. Cek kena wong ngopi yuk. Aisyah. Ayo, barengan bikang yuk. Ayo. Ojen. Tumbennya sepi, biasa pada tararo jauh tuh bocah. Halo sayang. Ay anak embe lu main terojol aja pakai sayang lagi. Terus aku harus bilang apa? Masa babatak pan kamu gelis beren? Ya iyalah gua mah cantik, gua kan barang import bukan barang lokal. Aduh, barang impor ke Tombe Marulu. Senak nanaon ngajak aing karuyuk awi. Nyaren ewong. Nah, ini tuh aneh. Wih, tuh barang nu di tanganku urang tuh. Tuh. Naon? Woi, apa? Wih, campur ke mal. Ah, Ayo. bagas. Hareudang aing make baju itu. Lah, aing daripada kieu mah mending dengan budak. Jadi sararieun aing boga masalah jeung si Aceng. Gara-gara eta doang goceng sieu jeung si Tangkurak anjak aing diudak bae. Aduh, gara-gara si Goceng jeung si Tangkurak aing diparabkeun ka si Aceng. Geus kanyaho Aceng gede adat, aing bisa-bisa dipaes. Weh bule, masa gua nangtung aja? Kan suku aing cangkel meren. Aku duduk tinggal duduk. Atau jangan isi sayang. Salim deui sayang. Salam deui dinya. Aduh, ketinggalan anakku Tumbila lah. Ketinggalan nanti sia. Ai si anak beureut aya beb aing mah solontor bae. Naon sih nyalakeun aing? Aing kurang naon ya aing sakieu make baju branded. Beut aing sempurna aing kurang naon deui. Heuh nya aing ge ganteng mas elku anak beurit. Ciwer beureut teh awewe. Teu narima aing mah lah. Aduh, kudu kumaha nya? Lah aing mending neangan budak. Kaditu apa kadinya? Lah kaditu bae. Jadi jang si bae budak. Jalannya ke sini sayang. Ah, jangan ganti kamu. Ini aku gendong. Emang kuat. Kuat lah. Duduk sini. Itu kaki kamu kenapa kok kotor? Kan tadi aku habis kagudubrang. Oh iya, aku pohon. Emang kamu kenapa kok bisa jatuh? Aku terlalu fokus sama kamu sayang. Sayang-sayang lo anak embe. Geus, cek macek aing bae geus sama cicing. Terus kebodoh sialah. Ai eta anak beurit. Duh, aing ketinggalan nih lah. Menjara si anak beurit. Nyaho sia aing geus keren kieu teh nyaho teh anak aing di talian make tali sepatu sia. Itu kenapa sayang? Atuh puguh. Aisyah kunaon mamaran teu parubuh ngaganggu aing bae nya sayang.
Wah, sayang kayang beb ai. Si ayang beb kabojeng sia kegedean sia tuh. Iya, lo ngomong naon sia? Rencana si aing geus keren. Bojo aing meuli mahal. Aing percoba aing mah rencana sia. Udah ketik di karungan beg sia. Nyaho sia? Kenapa sih lu alewuh aja? Nyaos ya ngaganggu pangeran keur bebenean bae. Ya sayang. Boleh. Tumbil lagi. Dengan Messi lah. Orang ajar. Boleh, ternaon. Asya. Beb. Bebek. Segala amat sih kaing. Aing sakit ganteng na kostoming se. Setoming su banget sih aja bool kebo ge gantangan bool kebo. Sues ya. Hang, daripada kita ngurusin mereka, mending kita ngungkrung. Ya, hayo urusin mereka mah. Mana sih ya? Yuk. Boleh, dekat mana sia? Mau gara-gara sia-sia. Siapa kayak ngajak siapa kayak nggak boleh. Angis ganteng cute. Aduh, tadi hargaan ku cewek sedih ya sana. Sia goceng, tangkurak, aing kamari di cek kanan, ku si Aceng, aing kedeung di manuk di kulub kunyana. Lah gara-gara sia aing dijebak, aing titah dangdanan make pakaian ini. Jadah doang. Ai sia si Siki salah. Yo sia botak, teu parungeus diuk di dieu. Lihat aing nyeli sia. Sia aing ditipu. Tipu kunaon? Aing sieun ka Acen dak. Tenang bae urusan Aceng mah, ulah sieun. Eta urusan aing jeung si Goceng. Santai bae, santai. Pokoknya masih nerima duit bae geus tah mah selesai. Eta mah urusan aing jeung Aceng, resiko aing jeung Aceng tah mah. Aing sarieun kene. Tenang si ulah sieun, aing. Tenang bae. Aing digebugan moal. Moal. Aing masalah Aceng ipis. Dekingan sianya. Bule, masa gua nangtung aja? Kan kaki gua cangkel meren. Aduh, duduk tinggal duduk. Tapi jangan di sini. Ayo ikut gue sayang. Wah, ayo atuh. Duh, aing ketinggalan. Rencana si anak borit. Nyaos aing geus mewek lah. Aing geus ganteng yo, setijauh ya aing. Baju ya aing mau beli. Aing elek ku budak leutik, rencana sia. Podaran gua aing ya. Kontol kebo lah.